Gastroesophageal reflux disease alias GERD adalah kondisi umum yang dapat menyebabkan berbagai gejala, termasuk batuk terus-menerus. Batuk sebenarnya bukanlah gejala utama GERD, tetapi jika terjadi, ini bisa terasa tidak nyaman dan mengganggu. Memahami cara mengelola dan meredakan batuk terkait GERD melibatkan pengenalan penyebabnya, penerapan perubahan gaya hidup, dan mempertimbangkan perawatan medis. GERD terjadi saat asam lambung mengalir kembali ke kerongkongan yang menyebabkan iritasi dan peradangan. Aliran balik ini dapat mempengaruhi tenggorokan dan saluran pernafasan, sehingga mengakibatkan batuk kronis. Batuk yang terkait dengan GERD mungkin tidak selalu disertai dengan gejala khas lainnya seperti nyeri ulu hati atau heartburn, sehingga lebih sulit didiagnosis. Penting untuk menyadari bahwa meskipun tidak ada nyeri ulu hati, tetapi GERD dapat bermanifestasi sebagai batuk kronis, terutama jika telah berlangsung selama lebih dari 8 minggu. Simak beberapa cara untuk mengobati batuk akibat GERD lewat video ini. Pertahankan berat badan yang sehat. Berat badan berlebih meningkatkan tekanan perut yang dapat memperburuk gejala reflux. Bagi orang dengan GERD, menurunkan berat badan dapat mengurangi lemak perut atau lingkar pinggang, yang pada akhirnya mengurangi tekanan pada lambung dan sphincter gastroesophageal. Ini dapat membantu mengurangi gejala GERD. Kelebihan lemak tubuh memicu peradangan dan perubahan hormon yang dapat memperburuk fungsi les dan juga memperparah gejala GERD. Olahraga membantu membakar kalori dan menjaga berat badan ideal. Fokus pada olahraga ringan seperti berjalan kaki, yoga, atau berenang. Katup yang memisahkan lambung dan kerongkongan disebut lower esophageal sphincter dapat melemah karena kelebihan lemak di perut. Les yang lemah tidak mampu menutup rapat sehingga asam lambung lebih mudah naik. Dengan mempertahankan berat badan yang sehat dan mengadopsi gaya hidup yang tepat, resiko terkena GERD bisa berkurang secara signifikan. Hindari makanan pemicu. Bagi orang dengan GERD, beberapa makanan menyebabkan sphincter esophageal relax dan menunda proses pencernaan, sehingga makanan berada di lambung lebih lama. Makanan berlemak dan berminyak, contohnya gorengan, daging berlemak, mentega, keju penuh lemak. Mengapa dihindari? Alasannya, lemak memperlambat pengosongan lambung dan meningkatkan tekanan pada sphincter esophagus bawah, yang memudahkan asam lambung naik. Kemudian coklat. Mengapa dihindari? Karena ini mengandung metilsantin yang bisa melemaskan otot sphincter esophagus, memperparah reflux asam. Lalu alkohol. Mengapa dihindari? Alkohol ini bisa melemaskan les dan meningkatkan produksi asam lambung. Lalu bawang putih dan bawang bombay. Mengapa dihindari? Karena bawang mentah bisa memicu reflux dan memperburuk iritasi kerongkongan. Kamu mungkin tidak harus menghindari semuanya sepenuhnya. Cobalah untuk membatasi porsinya dan menghindari makanan yang bermasalah pada malam hari menjelang tidur, sehingga tidak mengendap di perut dan kemudian naik ke kerongkongan saat kamu berbaring pada malam hari. Makan dalam porsi yang lebih kecil. Mengonsumsi makanan dalam porsi yang lebih kecil dan lebih sering sepanjang hari dapat mencegah perut kembung berlebihan yang menyebabkan reflux. Daripada makan 3 kali dalam porsi besar, lebih baik makan 5 atau 6 kali dalam porsi kecil sepanjang hari. Ini akan memberi waktu bagi perut untuk kosong setelah makan, meminimalkan tekanan pada sphincter esophagus bagian bawah, dan mengurangi resiko reflux asam. Jumlah makanan yang ideal akan sangat bergantung pada faktor-faktor seperti tinggi badan, usia, jenis kelamin, tingkat aktivitas, dan ukuran tubuh. Sangat penting untuk berhati-hati dengan jumlah makanan yang kamu makan jika kamu sedang mencoba menurunkan berat badan. Dan berkonsultasi dengan dokter atau ahli gizi dapat membantu menentukan berapa banyak dan apa yang harus dimakan sepanjang hari. Tinggikan kepala saat tidur. Meninggikan kepala saat tidur hingga 20 cm dapat membantu mencegah reflux pada malam hari. Kamu bisa menggunakan beberapa bantal untuk membantu mengangkat kepala saat tidur.
Strategi ini memanfaatkan gaya gravitasi selama tidur untuk menahan isi di dalam perut. Mengapa tinggikan kepala membantu? Di antaranya, gravitasi membantu menjaga asam di lambung. Dengan posisi kepala lebih tinggi dari perut, gravitasi membantu mencegah asam lambung naik ke kerongkongan saat tidur. Ini mengurangi resiko reflux asam, lalu mengurangi tekanan di lambung. Posisi tidur yang lebih tegak sedikit mengurangi tekanan di area lambung, sehingga memperkecil kemungkinan asam keluar dari lambung. Kemudian meningkatkan saluran pencernaan. Posisi ini membantu mempercepat pengosongan lambung, sehingga asam lambung tidak tertinggal terlalu lama di lambung. Hindari berbaring setelah makan. Berbaring setelah makan bisa menyebabkan gangguan pencernaan karena asam lambung naik ke kerongkongan. Untuk mencegahnya, sebaiknya tunggu setidaknya 3 jam sebelum berbaring setelah makan. Ini bertujuan untuk memberi waktu bagi tubuh mencerna makanan dengan baik. Menunda berbaring juga membantu mengurangi resiko terjadinya reflux. Mengapa berbaring setelah makan memperburuk GERD? Alasannya diantaranya katup lambung melemah. Les atau lower esophageal sphincter adalah katup yang menghubungkan lambung dan kerongkongan. Jika berbaring setelah makan, tekanan pada les meningkat sehingga katup ini lebih mudah terbuka, memungkinkan asam lambung mengalir naik. Proses pencernaan membutuhkan waktu. Jika langsung berbaring setelah makan, lambung akan bekerja lebih lambat, sehingga produksi asam meningkat dan resiko reflux menjadi lebih besar. Kenakan pakaian longgar. Mengenakan pakaian longgar penting bagi individu dengan GERD karena membantu meminimalkan tekanan perut. Pakaian ketat terutama di sekitar pinggang dapat menyempitkan perut dan memperburuk gejala reflux dengan memaksa isi perut kembali ke kerongkongan. Tekanan yang meningkat ini dapat menyebabkan ketidaknyamanan dan kemungkinan lebih tinggi mengalami nyeri ulu hati dan batuk. Pakaian longgar memungkinkan pencernaan yang lebih baik dan mengurangi resiko reflux asam, yang berkontribusi pada manajemen gejala secara keseluruhan dan peningkatan kenyamanan bagi pasien GERD. Batuk kronis akibat GERD dapat berdampak signifikan pada kualitas hidup. Dengan memahami hubungan antara GERD dan batuk, kamu dapat mengambil langkah proaktif melalui perubahan gaya hidup dan perawatan medis untuk mengelola gejala secara efektif. Jika kamu menduga batuk yang kamu alami terkait dengan GERD, konsultasi dengan dokter sangat penting untuk diagnosis dan perencanaan perawatan yang tepat.